Hinkhe bayapsong bahai tongbai kha khaio norokbo jotono haino kahamno tongbaina hinwi. Hinkhe tini haino hai norokni bagwi upcoming Kokborok music video no twiwi tini full explain video swnam tubukha. Video no norok puilani simi paithak jora nai tongdi. O video ni bisingtwi chwng sawi sukrubwi saimanlainai. Puilano chwng saimanlaianw video ni title. Video ni title hinkhe Ani Life Ani Ichha 2. Hinkhe norok nugwi mankha na oboni swkang chini takhuk Lila bai chini bukhuk Chitrani Ani Life Ani Ichha norok swkango nugwi mankha na belai kheno naithok khe o music video. Hinkhe abo haino hai part 2 release wngnani bwkhak thang tongo. Hinkhe norok nugwi mannai daktino. Hai hinkhe chwng o video no tini full explain khailainai. Norok video no paiyasak nai tongdi. Tai video no chajak kha khe like khaidi. Tai channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi. Hinkhe phaidi hinkhe chwng video ni bwkhak thanglainai. Haide chwng tabuk saimanlaianw o music video script sabo swikha. Script tai concept hingkha khe Korendra Tripura. Phaidi hinkhe chwng tabuk saimanlaianw song, song hingkha khe Ani Life Ani Ichha 2. Khe phaidi chwng tabuk saimanlaianw singer. Singer hingkhe BRR Bru and Momi Chongpreng. Khe phaidi tabuk saimanlaianw chwng lyrics and compose khaikha chini Kim Star Topon. Tai music o tongo JN Molsoi, recording and mixing o tongo Mega Music Studio. Hinkhe norok to actor tai actress joto norok sikna, abo hinkhe chini takhuk Lila tai chini bukhuk Chitra. Hinkhe bayapsong norok saimankha na title tai khorang sabo rikha norok saimankha na. Hinkhe phaidi hinkhe chwng tabuk saimanlaianw o music video buphuru release wngnai. O music video release wngnai December last week o norok nugwi mannai o music full video norok nugwi mannai. Khe phaidi hinkhe chwng tabuk saimanlaianw bo channel o release wngnai. Ani Life Ani Ichha 2 o music video release wngnai Maipala Production YouTube channel. O channel o norok full video nugwi mannai. Hinkhe norok o video ni link eba khe o channel ni link norok description o mannai. Tai tongmungno norok visit khai yaku hinkhe ba o channel no visit khai naidi. Tai tongmungno subscribe khaijak tongkha khe subscribe khai ridi. Tai norok support khai tongdi Maipala Production YouTube channel no. Tamo hinkhe aro o upcoming Kokborok music video rok kaham kaham phai tongo. Tai borok chini bagwi hard work khai tongo. Hinkhe norok borokni kosto no chwng support khaina nango. Hinkhe norok abo hai khe norok support khai tongdi Maipala Production YouTube channel no. Hinkhe norok full video nugwi mannai, last December last week o norok nugwi mannai. Video no tini ni bagwi aswk jora no khachinai, video no chajak kha hinkhe like khaidi, tai channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi. Tini ni bagwi aswk wngnai, jotono bye bye.